Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. الآية. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال: سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الرجل يقاتل شجاعة ويقاتل حمية ويقاتل رياء. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. رواه ابن ماجه. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال تعالى في آية أخرى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. نہ شمع کہے گا بچھونا پر ستارہ، کیا آیا ہے بیداری کا زمانہ۔ Muhtaram All Rohingya Scholar Group or muazzaz ulamaye kiram, izzotor kabel murubbi hazrat ól, juwan báiyain ól, Kuran edde hadisor piyasa boniyóre fordar bútore asó de hóatin ól ar maa bóinain ól. Beggúnore añár torfóttun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí ze ziyót mazé asón, iyót hefze amanot mazé asón, ar sehet afiyotot tábolla dua gorír. Hás gorí mor muhtaram samine ikram, añí onorar samne Allar uggúa kalame ayat ólor bútotti uggúa muktasar ayat córiforé telawot goijjí. Ebong Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor becumar hádis ólor bútotti muktasar uggúa hádis córiforé telawot goijjí. Ze hádisore dowra hádisor dowra córifor mazé uggúa Ibni Maja buli kitab asé, kitabor mazé hádis ibáre ainné. Onorá zodi se añí gunágarolla dua gorón, Allah toufik dedde óite gile, Allah toufik loi Kuran edde ebong hádisor mabainor mazé kessú hotábattára hoiyúm buli házir óiyi, fa aqulu billahi taufiq. Muhtaram samine kiram, Allah subhanahu wa taala ó imandar maiyafua edde morotfuain ólor kessú húc hoborire boyan gorér. Allah subhanahu wa taala boyan dedde, Bismillahir Rahmanir Rahim. الذين آمنوا وهاجروا. Allah hoódde ó imandar maiyafua edde morotfua, ze imandar maiyafua edde morotfuain de Allar dinore basaibólla buliyóre, maa boinaindor ismotdarire hefazot goríbolla, mosjid modrasar hefazotolla híjorotore goijjé. وجاهدوا, híjorot gorí baade ar jihádore goijjé. في سبيل الله, Allar rastar mazé. Ki ki loi goijjé? بأموالهم, nizor mal loiyóre, وأنفسهم, nizor ar jan loiyóre. Allah tarálla buli húc hobori der. أعظم درجة عند الله. Ó imandar maiyafua edde morotfuain inolla buliyóre dhoóñr doroja Allar hañsé foçó, alhamdulillah. Doroja óil, yían óilde ki? Jonnot. وأولئك هم الفائزون. Allah hoódde, e imandar maiyafuain morotfuain iín óilde kamiyab. Buijjó né ziya? Yar horottún Hozrote Abu Musa rodiyallahu anhu tañí boyan gorédde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú ó manúic, ó maincór sombonde hoóde ki gorá giyé, fusál gorá giyé. قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الرجل يقاتل شجاعة ويقاتل حمية ويقاتل رياء. Ya Rosulallah, ze manúic ókkole bahádurire rakíyore loitthe larái goijjé, nizor baháduri loiyóre larái goijjé, yáto ba gair koum ókkolore daháibolla, yáto gairotore daháibolla buliyóre larái goijjé. Yáto manúic ókkolore daháibolla buli hoi ki goijjé, juddó jihádore goijjé gair koum ókkol loi. Ya Rosulallah, tarár hálot keén óibo? Faqala, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. Allar pegambore hoódde, hoódde ze manúic ókkole jihad ore goijjé, loitte gair koum ókkol loi, hoódde kolima córifore hoódde bulondó goríbolla buli ore sirif Allar rastar mazé jihad goijjé de óite gile jihad goijjé. Ze manúic ókkole kolima córifore bulondó goríbolla buli ore ki goijjé, juddóre goijjé, é manúic ibáye ki goijjé diya, jihad goijjé de. Hérimma óile Allar pegambore ói tarár sawalor juafor mazé hotá eddúr hoiyé de, ze manúic ókkole de ki kolima córifore bulondó goríbolla buli ki goijjé, sirif Allar rastat jihad goijjé, ibáre hoódde jihad, e gairotore rakí, bahadurore rakí, gair ar uggúa manúic ókkolore daháibolla buli ore gair koum ókkol loi loitte de óite gile ibáre jihad buli no hoó. Hétolla fottí ek báiyain de hás gorí ehón jihador azmot, jihador cóuk, din Islamor muhabbot, Allah edde Allar Rosulor kóciyotore dilot rakíyum. Aziya Arkan decor zominot hoto kisimot zai zulumor cíkar, enor thaimor mazé aziya Arkan decor zominor mazé horimma gorí ore, hondilla gorí jihad buli gair koum ókkole aziya musolman ókkolore horimma zai zulumor cíkar gorér, Folostinor zominor mazé horimma gorér. Aziya enor thaimot zodi aññí edde onora jihador cóuk edde jihador azmotore foida no gorí, ar goríyum hoótte. Dui kisimor jihad asé, uggúa óilde jihade difayi, ar ek kisim óilde jihade ekdami. Añára en thaimot zodi ar thengoré no lariyóre mori zaiyum né buli honó dhoilla ar thengoré lare fán gorí, Allah añárare hámaha nosurot goríbo, Allah modot goríbo, yián Allar wada, onora noóile soón.